Хуссар Ирыстоны арӕнты сӕрты уӕзӕгтӕ ласыны уагӕвӕрд аивта. Ленингоры районы цы пункт ис, уым раздӕр бӕлвырд сгӕрст нӕ кодтой бӕлццӕтты. Закъоны домӕнтӕ ницӕмӕ даргӕйӕ, шофыртӕ бар сын нӕ уыд, афтӕмӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ дыууӕрдӕм кодтой. Ныр уавӕр цӕхгӕр аивта. Гуырдзыстонӕй цы машинӕтӕ цӕуы, уыдоны иу ныр бӕстон басгардзысты. Уавӕр кӕд ӕмӕ цӕй руаджы аивта, уый радзурдзысты не мкусджытӕ Хуссар Ирыстонӕй. Цалдӕр боны Ленингоры районы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыимӕ хсӕн арӕнтӕм уӕлдай цӕстдард цӕуы. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ бӕстондӕр кусынц Гуырдзыстонӕй цы продукци ласынц, уымӕ. Раздӕр-иу уадзӕн пункты рад хастой Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Ныр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты таможняйы посты ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды специалисттӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ адӕймагӕн бар ис арӕнты сӕрты ӕнӕхъалонтӕй фӕндзай килограммы онг уӕзӕгтӕ аласын. Фӕлӕ кӕмӕдӕрты уый гыццыл кӕсы ӕмӕ агурынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕнӕфиддонтӕй фылдӕр товар баласыныл. Помощь вот российским пограничникам, которые стоят на Уынаффӕ рахастам Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнджытӕм таможнӕйы сгарджыты бафтауын, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕной. Раздӕр сӕхӕдӕг куыстой, фӕлӕ сын зын уыди. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ арӕны сӕрты чи хизы, уый фыццаг хъӕудзӕн уадзӕн пункты пост ӕрлӕууын, стӕй йын йӕ машинӕмӕ ӕркӕсдзысты фитосанитарный цӕстдарды кусджытӕ, кӕсдзысты хойрӕгты нитраттӕ ӕмӕ ӕндӕр зианхӕссӕг буаргъӕдтӕй ис ӕви нӕ, уый. Уӕлдай ӕргом здахдзысты хъӕууонхӕдзарадон продукцимӕ, дзидза ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ та Гуырдзыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ ласӕн нӕй. На территорию Республики Южная Осетия. Республикӕйы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ дзидза ӕмӕ ӕхсырӕй хойраг гуырдзыйӕ ласӕн нӕй. Бар дӕттӕм ӕрмӕстдӕр зайӕгойтӕ, халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ ласынӕн. Уӕзӕгтӕ ласыны ӕртыккаг къӕпхӕн та у таможняйы пост. Амалхъом адӕймаг ӕнӕмӕнг хъуамӕ сбарын кӕна йӕ товар, ныффысса таможняйы гӕххӕттытӕ ӕмӕ бафида цы ӕмбӕлы, уыцы фиддонтӕ ӕмӕ хъалонтӕ. Хъуамӕ райса декларацийы къопи ӕмӕ йӕ фиддонты квитанцитӕ. Посты ма бакӕсӕн ис, ласыны бар кӕмӕн ис, уыцы товарты номхыгъд. Было внесено изменение в 119 Хицауады 119-ӕм уынаффӕмӕ ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты. Фӕндзӕм пунктмӕ гӕсгӕ арӕны сӕрты товартӕ раласӕн ис уӕй кӕнынмӕ. Раздӕхӕны таможнӕйы пост уый тыххӕй сӕвӕрдтам, цӕмӕй закъонхалджыты ӕрцахсӕм. Ленингоры районы таможнӕйы ног хуызы пост кӕй скодтой, уымӕн стыр ахадындзинад ис. Ахъаз у паддзахадӕн дӕр. Фыццаджыдӕр хъуамӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕна Хуссар Ирыстоны къазна ӕмӕ бюджет. Гогаты Марат, Уалыты Мӕдинӕ, Остъаты Зауыр, хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.